Il était une fois, au cœur de la vaste savane africaine, un rhinocéros d'une force incroyable. Sa peau épaisse et grise le protégeait de tout. Il marchait d'un pas lourd et assuré, se sentant le roi du monde. Ce rhinocéros s'appelait Rhino. Rhino était très fier de sa puissance. Il passait ses journées à se pavaner et à montrer ses muscles. Mais Rhino avait un défaut. Il était terriblement orgueilleux. Il croyait être le meilleur en tout. Il regardait les autres animaux de haut, avec un air moqueur. Il se tenait près de la rivière et riait du zèbre. Regarde-moi ce zèbre. Il court vite, c'est vrai, mais il n'a aucune force. Un simple coup de ma corne et il serait envoyé très loin. Puis il croisait l'éléphant, si grand et majestueux. L'éléphant est grand, oui, mais il est si lent. Et ça trompe. Ridicule. Ma corne est bien plus utile pour me défendre. Et quand il voyait la girafe, avec son long cou atteignant les plus hautes feuilles. La girafe est haute, c'est sûr, mais à quoi bon être si haut si on ne peut pas soulever une brindille? Ma force est bien plus impressionnante. Rhino se moquait ainsi de tous les animaux. Il ne voyait que ses propres qualités et méprisait celles des autres. Les autres animaux l'évitaient, tristes de son attitude. Un matin, alors que le soleil se levait à peine, un chasseur arriva dans la savane. Il était rusé et connaissait bien les habitudes des animaux. Il creusa une grande fosse, la recouvrit de branches et de feuilles pour la cacher parfaitement. C'était un piège dangereux. Rhino, comme à son habitude, se promenait sans faire attention. Il pensait que rien ne pouvait lui arriver. Sa force le protégeait de tout, croyait-il. Il ne regardait pas où il mettait les pieds, trop occupé à penser à quel point il était merveilleux. Et soudain, sans même comprendre ce qui se passait, Rhino sentit le sol se dérober sous lui, les branches craquèrent, les feuilles s'envolèrent. Avec un grand bruit, le rhinocéros tomba lourdement au fond de la fosse. Il essaya de se relever, de grimper sur les parois de terre, mais la fosse était trop profonde, les bords trop lisses. Sa force, dont il était si fier, ne lui servait à rien ici. Il était pris au piège. La panique s'empara de Rhino. Il se mit à crier de toutes ses forces. « À l'aide! Au secours! Sortez-moi de là !» Ses appels résonnaient dans la savane silencieuse. Mais personne ne venait. Les animaux qui passaient près de la fosse entendaient en ses cris. C'était Rhino, le rhinocéros orgueilleux, celui qui s'était moqué d'eux si souvent. Ils hésitaient. Pourquoi aider celui qui les avait méprisés? Pourtant, les animaux de la savane avaient bon cœur. Le zèbre, l'éléphant, la girafe et bien d'autres se rassemblèrent près de la fosse. Ils regardèrent Rhino, piégé et effrayé. Ils se rappelèrent de ses moqueries, mais ils virent aussi sa détresse. L'éléphant, le plus sage, parla. « Il a été méchant avec nous, c'est vrai, mais le laisser ici n'est pas juste. Nous sommes tous des habitants de la savane. Nous devons nous aider. » Les autres animaux furent d'accord. Malgré l'orgueil de Rhino, ils décidèrent d'unir leurs forces pour le sauver. Le sauvetage fut difficile. L'éléphant utilisa sa trompe puissante pour enlever les grosses branches. Le zèbre, rapide, courut chercher de longues lianes solides. La girafe, grâce à sa hauteur, put atteindre les lianes et les faire descendre dans la fosse. Les animaux tirèrent ensemble, chacun utilisant sa qualité unique. La force de l'un, la vitesse de l'autre, la hauteur de la troisième. Petit à petit, Rhino put s'agripper aux lianes et avec l'aide de tous, il fut hissé hors du piège. Épuisé et couvert de terre, Rhino se retrouva enfin libre. Il regarda les animaux qu'il avait sauvés. Le zèbre, l'éléphant, la girafe, ceux-là même dont il s'était moqué. Il comprit alors. Sa force seule n'avait pas suffi. Il avait eu besoin de la vitesse du zèbre pour les lianes, de la hauteur de la girafe pour les atteindre, et de la sagesse et de la force de l'éléphant pour organiser le sauvetage. Chaque animal avait une qualité précieuse. Rhino baissa la tête, honteux de son comportement passé. « Merci, murmura-t-il d'une voix humble. Vous m'avez sauvé. J'ai eu tort de me moquer de vous. Vos qualités sont aussi importantes que les miennes. » À partir de ce jour, Rhino changea. Il resta fort, bien sûr, mais il devint aussi respectueux. Il apprit à voir la valeur en chaque animal, même s'il était différent de lui. Il comprit que l'orgueil ne mène qu'à la solitude et aux problèmes. Et c'est ainsi que le rhinocéros fiéreux apprit la plus importante des leçons. L'orgueil précède la chute, dit le vieux proverbe. Et surtout, il faut toujours respecter les qualités des autres, car on ne sait jamais quand on aura besoin d'eux.